Хакасиде буддизм киртинсте шаган алын чатхан чонон турызы датсаны шоғыл. Советская урымадағы пір турының эзе орындағы ламаларға пузның кшижік бұлыңызын персалған. Сағым молебенер анты иртчерлер. Ше датсан пүдірірге сағыз хажан ұқтюрен. Аны толдырырғы ағбындағы буддистерінің замбылы пірігізіне город оста полтыр шер пірген. Ол город тастынды Рублевтың урымызында орнықшы. Сағымынды дуган шон көзінан темге сығарыл парыр. Пүдірік тоқыстары көрген айында пастылған. Буддизмны шағын алын чатқан кізлер маңпулзы пускауынына пер келіп дуганы тұрқысшалар. Аны хырын чабырғы үрт өс пары бысқан. Прайнымыны келістірі көрілген ондайдың хейстірбен едерге керектілген. Шер 11 ай теке тузылынырға берілген. Бұтыстың арызынды замбылы пірігіз датсаны проектін темініп саларға керек. Аны итірірге асқынық неміз ақша керек. 1 миллион азыры. Басқа басқанды шолар тапшым, ол неманы пегізірге. Ватанганың итлбірзі, аны соның кем адмисатының, кем жезепістің главадың неме шарадығы берілдір. Аның падрат кем бүтінжен фирмы төсті. Ағының Брайының қада шоқ тұзып. Ну, пазоқ керек, ақшы. Ағбындағы буддистерінің замбылы пірігізінді шейбіргі кізі саналшы. Олар орындағы датсаны көре адерға бөгіншелер. Аны тұрғызырғы болшын кізлер Санкт-Петербургта, Москвада, базы-басқыда жерлерді табылшы. Сан-Харасидің, бұ, немезі, Бурятидің, Андартын бірайым, тұшобызы, ну, аны, пістіңанды бірайым отчет бұшы, шыл бұл бұрзуқ, аның неме парсерт отчет едігі. Аның енді, неме, қадегі, глава буддистов Аюшеев, Хамбалам Аюшеевтің, анда тоже сұрғанды немесе пүкші. Хади полузгедегі, хади немедірір. Дуганы күскі тұсға темге сығарсыларға бүгін тұршы. Ол орындағы буддистерінің шиылшын, өркі шаянырзар айлынжан орны болар. Ше датсан пүдірт барза ол город архитектурызын шапсық көрімінің шазы бізар.